Tabi. Ay! Ay, magayon-gayon! Diyos ko, pakahiling ko ki tawo ngunyan. Sain tabi si harong ni Pay Pindoy? Kisay? Si Pay Pindoy tabi. Ay, Pay Pindoy? Iyo tabi. Nata ta may mga anahaw ka tabi, miss? Dai, hali kaya ako sa Saudi. Iyo. Saudi? Iyo nang payong mi duman sa Saudi. Ay, ano ang pangaran mo tabi, miss? Ay, ako tabi si Monica. Ay, Monica? Ay, tabi. Is ako tabi si Kula. Ay, nice to meet. Masiramon kang harumalon, Sus naman. Monica. Sus, sus, sus. Ano daw kung mamantika ka? Ay, sus, Marios. Nagsubo-subo pa ini. Kaniguan! Ay, sus, talaga. Pero grabe, ma'am, pakahilingan ta, puro ka, sus, Marios. Type ko ang mga siring ka na lawas. Ay! Gari muya ako naman na humarumal ki tawo ngunyan. Pira nang edad mo tabi, Monica? Ay, sus, 18. Ay, batang-bata. Plus 30. Gusngab ka naman pala. Pero tamang-tama ang edad, dai pa man kita nagrayuan. Kano-ano mo si Pay Pindoy? Ay, pamangkin tabi ako ni Pay Pindoy. Ako dai na mapaligoy-ligoy pa. An harong ni Pay Pindoy, yuyan man sa dyan sa inutan tabi, Monica. Pero dyan na banggi, mabisita ka, tumugot ka ki dai. Ah, sige, ta mapakalaging kaging ako ki bote, pagyaon ako sa luwas. Kaniguan. Ay, ha? Nag-iinom ka? Ay, Jesus, maluyaon man sa akong mag-inom, nakakaubos man sa ako pitong case na Red Horse. Ay, Jesus, unasunong ka pa lang. Ay, dai pa. Para ako ngani, May mugmug pa sana iyan. Ay, iyan? Ay, Jesus, Maria Joseph. Sus, kaya pala, Jesus. Ang bodega. Oo, ano na. Ay, pero type ko ang mga siring ka na. Ay! Dai pwede magkamkam? Ay, dai pwede. Bawal, iyo, bawal. Ta bako parehas ang satuyang kasarian. Hali pa pala ikang Saudi. Iyo. Nanata pati an kunyan mo? Anahaw baga ang pigagamit mo? Oy, mahalon tabi iyan duman. Kaniguan. Ata na. Kaya nga, dinara ko digdi, ta papausong ko digdi. Talaga, talagang ako, natatakam ako kan sa imong lawas talaga sa swerte, oh. Oh. Basta pag nag-agi ka, mapalaking taking na pambuti. Mas dakula pa pati ang braso mo sa kuya. Ay, sus, ining brasong ini. Ay, sus. Kutis porselana. Nagkintab. Basta mapution ka pati. Ay, siyempre. Arog kami kan sa Saudi. Iyan? Oo. 17 aircon, nakatutok sa kuya. Arog kamo kaiyan duman? Pigtubuan man kamo ki baraba? Iyo. Uyog-uyogon mo baga iyan. Dai ngani. Muya ta kang harumalon talaga. Magdara ki pomelo, ha? Pomelo? Pomelo. Nganing pomelong pomelo. Talaga, isa sana. Ay, sa lubot pa sana tambak na. Oh, sige, maduman ako, ha? At makakakamkam ako kaan. Dai kamo nakaiyan. Diyan, oh, halaton mo ko tabi ako, Monica. Okay, later. An harong ni Pay Pindoy, huyan tabi diyan. Bye. Monica, halat-halaton mo ako ta harumalon ta ka.